بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Лекха волчу АллахӀа сийлахь долу Къуръан чохь боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Ахь ала, я Мухьаммад, сан лайшка, шайна, шайн догӀмашна зе дина болу лайшка. Цаьрга ала: «أسرفوا على أنفسهم», къинош хьаьрчадеш волу стаг, иза ша шена зе деш ма вай. Ахь ала, шайн догӀмашна зе деш болу лайшка дӀаала, хуьлийла цара динарг ширк, хуьлийла цара динарг куфр, хуьлийла цара динарг даккхий къинош. Ӏеса лела, бусалба стага юкъа вогӀийла цига, керста стага ша юкъа вогӀу цига. И Дела вирзинчул тӀаьхьа. Цо тоба динчул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша цара къиношна гечдеш ву. «لا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀ къинхетамах дог ма дуьлийла цара. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Баккъалла АллахӀ, баккъалла АллахӀ ву гечдеш къиношна массарна. Оцу аятехь буьйцуш берш цхьаболу нах ахьлу ширк бу аьлла, цаьрга ду и кхайкхам, аят доссар хьокъу, аят доссар хьокъехь дуьйцуш хилла Ӏеламнаха Дала до, шаьш ширк ма дина, шаьш нах ма байина, шаьш зина ма дина, шаьш дукха ма дина. Мухьаммада бохург дича тхуна АллахӀа массо а къинош гечдийр ду тӀаккха бохуш хилла бахара цу мушрик нах. Цхьаболчара цигахь буьйцург бусалба нах бу аьлла. Делахь Ибн Джарир ат-ТӀабаричо, кабирул муфассирин, тафсир Ӏилманехь уггар боккхачарах, баккхийчарах ву-кх иза. Цо цигахь буьйцург шайбаша бу аьлла. Стага, дуьнен тӀехь мел волу стага, керста валахь, я къинош хьаьрчаш волу бусалба стаг валахь, цара цхьаьнгга а боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен къинхетамах дог ма дуьлийла. Тоба дай, керста волчо ийман дуьллийла, бусалба волчо тоба дойла. «قل», ахь дӀаала, я Мухьаммад, «قل لعبادي الذين أسرفوا», сан лайшка, шайн догӀмашна Ӏеса хила болу, зе дина болу, Ӏеса хилар царний. Ахь цаьрга ала: «لا تقنطوا من رحمة الله», аша дог ма дуьлийла АллахӀа къинхетамах. ХӀунда? ХӀунда аьлча АллахӀ волу дела, «إن الله يغفر الذنوب جميعا», АллахӀ массо а къиношна гечдеш ву ша. Кхечу аятехь АллахӀ боху Ӏазза ва Джалла: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». АллахӀа ша шеца ширк дича ша гечдеш вац, ширк доцург муьлхха а къиношна ша гечдеш ву. ХӀокху шолгӀа аято ширкана гечдеш вац аьлла, ширк юкъера даьккхина, дуьххьара аято цхьа а юкъера ца даьккхина, массо а къиношна аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха оцу аят юкъахь жамӀ дина, юкъера маьӀна даьккхина, Делан дош дуьхь-дуьхьал дӀа йиш йолуш ма дац. Цигахь лууш дерг хӀун ду, тоба динчул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша массо а къиношна гечдеш ву, ширкана хуьлийла иза. Амма тоба ца дича ширк доцург, кхидолу мел долу, мел даккхий къинош саго, адамо хьаьрчинехь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен и лаам кӀелхьара боху, шена лаахь гечдийр ду ша цунна, Ӏазап ца деш ялсамани чу гӀоттур ву ша, шена лаахь Ӏазап дийр ду ша, Ӏазап дина гӀоттур ву ша, и бусалба хиллехь. Амма ширка, ширк ду-кх и цхьаккха, тоба дичи бен АллахӀ Ӏазза ва Джалла гечдеш доцуш ду. Мел къинхетаме ву АллахӀ. «يا ابن آدم», боху АллахӀа хьадисехь, хьадисул къудси чохь. АллахӀа: «ХӀай Адам бер, لو أتيتني, хьо со волчу веача, بقراب الدنيا خطايا, хӀара дуьне дуззана, хӀара дуьне мел уккхал, дуьнен барамехь къинош дахьаш хьо шега веача, ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا, хьо суна дуьхьал кхаьчча, соьца накъост веш воцуш, со цхьаъ веш волуш, суна сох тешаш волуш хьо дуьхьал кхаьчча, لأتيتك بقرابها حسنات، مغفرة. Ша ахь деана долу къиношна, ахь деана долу оккхул дуккха долу и къиноша, цунна дуьхьала ша и гӀо Ӏамалш, дика Ӏамалш царна хийца-хийцина, шен къинхетам бина, хӀун гечдийр ма дара ша. فلا أبالي, ша цхьа а чот ца еш. Оццул къинхетам ву-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Стага хьаьрчаш долу къиноша шина тайпана ду. Хьуний АллахӀна юкъахь дерш ду, хьуний АллахӀан халкъана юкъахь дерш ду. Хьуний АллахӀна юкъахь дерша, ахь АллахӀа бохург ца дича, АллахӀа къаьркъа ма мала аьлла хьоьга, къаьркъа мелла ахь. АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьакха ма яа аьлла хьоьга, хьакхиъна ахь. АллахӀа Ӏазза ва Джалла Ӏеса къамел ма де аьлла хьоьга, Ӏеса къамел дина ахь. Дуккха хуьлу-кх иза. Хьуний АллахӀана юкъахь дерг, АллахӀа Ӏазза ва Джалла шена лаахь гечдайш йолуш ду. Амма хьуний халкъана юкъахь дерг, и халкъана тӀера даллалца, цунна АллахӀа Ӏазза ва Джалла гечдеш дац. И шуна юкъахь йолу чӀир ю. Цундела стага шинна къиношах ларвала везаш ву. Къаьсттина хьуний халкъана юкъахь дерг. ХӀунда аьлча АллахӀ къинхетаме ма ву. Хьуний АллахӀана юкъахь дерг АллахӀ къинхетаме ву. АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «Ва рахьмати васиӀат кулла шай», боху. Сан къинхетам буй, цо массо а хӀума чулоцу шуна. Массо а хӀуманна кхачаме бу шуна, тоьар бу шуна шен къинхетам боху. АллахӀ ГӀафур ву, къиношна гечдеш ву. Ар-Рахьман ву, къинхетаме верг ву. Ар-Рахьим, къинхетам беш верг ву. АллахӀа Ӏазза ва Джалла ша массо а къиношна гечдеш ву боху. Амма адам ма дац иштта къинхетаме, адам къиза ду. Адам къематдийнахь вай сират тӀе дехьадолчул тӀаьхьа, чу вужург чу вужуш, кӀелхьарволург кӀелхьарволуш нах чекхболчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа АллахӀа Ӏазза ва Джалла вовшах нахе чӀир оьцур йолуш ю. Ахь стагана зе динехь, зулам динехь, гӀийбат динехь, бухӀтан динехь, цхьа хӀума хьаяьккхинехь, ахь цунна буй тоьхнехь, хьо вер вац и стаг къинтӀера ваьлча бен. Цундела чӀогӀа ларвала веза хьуний халкъана юкъахь, ший къа ларвала деза, хьуний АллахӀана юкъахь дерг, хьуний халкъана юкъахь дерг. Къинош цхьа чу цхьа вац, къинош вайга долу, гӀалаташ долу, «куллу бани Адам хаттаъ» боху пайхамара ша хьадис. АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьадис къудсий чохь. Адам бераш шадерг галдолуш ду, гӀалат долуш ду, «ва хайрул хаттаина таввабун». Амма галбовлучарах дика берш геч, тоба деш берш бу аьлла. Цундела АллахӀ къинхетамах цӀаллиг ца дог дина мегар дац. Цхьа ши хьадис ду-кх бохурш деана. Бухари чохь кхечахь деана. Цхьа зуда, Бану Исраил, оцу юьрташ юкъахь цхьа зуда хиллера боху, нахаца лелаш, вон лелаш йолуш. Вон лелаш хилар совнах, механа дуьхьал шен дегӀ духкуш ду-кх вай, и болх лелош хиллера. Цхьа хи йистехь, цхьа гӀуна йистехь тӀехйолучу хенахь, гӀуна йистехь тӀехйолучу хенахь, цхьа ял гина-кх цунна цигахь, хьагадалла долуш, оцу гӀу чу доьссина чуьра хи ца малуш. Цунах къа а хаьтта, шен кочара, шен коьрта дуьллуш хӀума хьанах, цунах шен когара мача хьа а яьккхина, цунах дӀа а ихкина, и мача оцу гӀу чу тесна, цу чу хи хьа а даьккхина, хи малийна хиллера боху оцу чу, оцу жӀаьлан, жӀаьла ма холчу хьолехь ду-кх, къа хетта-кх цунна чохь са далунах. АллахӀа Ӏазза ва Джалла къинхетам бина, ялсамане гӀиттинера аьлла. Керста хиллера, бусалба хиллера, бусалба хилла и зуда. Бусалба хиллера, керста хиллера аьлча, Делах тешаш хилла-кх иза, АллахӀах тешаш верг ву. Делахь хьакъ къинош хилла-кх цуьнгахь. Амма и АллахӀа халкъанца и къинхетаме хилар бахьана долуш АллахӀа Ӏазза ва Джалла гечдинера цунна аьлла. Иштта цхьа зуда хилла, цо хӀун дина, кхин зуда ю. Дукхах болу Ӏеламнаха и бусалба хилла а олу. Делахь а цицка дӀа а дихкина, мацалла далийтина хиллера цо. Я ша цуьнан яа ца луш, я дӀа а хецна, шена рицкъ лаха а ца дуьтуш. И зуда жоьжахати чу яхийтина АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Ӏеламнаха зуда бусалба хилий, керста хилий бохуш дац. Къовсамаш бахьана дукхах болу Ӏеламнаха, имам Нававис, кхечара чӀагӀдеш дерг ду. Иза бусалба хилла, и делахь нахана гергахь бусалба хилла иза, и къа кегий къинош тӀехь юхаяьлла ца хилла иза. А кегий къинош тӀехь юха ца волий, цунна даккхийнаш хуьлу боху. Иштта АллахӀа халкъана царна къиза хилар бахьана долуш, АллахӀа цунах къинхетам ца бина. АллахӀа шен хьадисехь, пайхамара шен хьадисехь: «Ар-рахьимуна ярхьамухумур-рахьман». Къинхетаме берш буй, царах къинхетаме волчуьнга къинхетам бо. «Кама тадину тудан», аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо дӀа ма хиллара, хьоьца царна хьа хир бу аьлла. Цундела АллахӀ халкъ царна къинхетаме хила веза. «بحسب امرئ من الشر», аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Адаман кхин цхьа а вон ца хилча, вон тоьар ма дара, «أن يحقر أخاه المسلم». Шен бусалба ваша шен лахара хетар, и кӀезиг хетар. Ша чӀогӀа Ӏибадат деш хетар, ша чӀогӀа нисвелла хетар, амма къинош хьаьрчаш хуьлийла иза, АллахӀ цхьаъ веш хилчахьана, и стага шен лахара хета. ХӀа, иза-м дӀаяьлла ма яра, Ӏеса ма яра, иза-м йоккха жаьхӀил яра. И жаьхӀил стага АллахӀ тешаш хила йиш йолуш ма ву. АллахӀ цунна къинош гечдан йиш йолуш ма ду. Муха боху хьадисехь Пайхамара ма: «إن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار». Шух цхьаммо Ӏамал йо, жоьжахати чу боьлхур болчу нехан Ӏамалш цо. «حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع». Шений а жоьжахатин юкъахь хӀара пхьарс билла бен меттиг йоцуш. «فيسبق عليه الكتاب». АллахӀа яздинарг хьалха долий. «فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها». Ялсамани боьлхуш болчеран Ӏамал йо, ялсамани чу воьду-кх аьлла. И ша лекхаш хьалакхаччалц цо тоба дина, АллахӀе хьаста а велла, шен къинош гечдар дехна, АллахӀ цунна гечдан хила йиш йолуш ма ду, цхьа цӀа къа ца динчу санна. Хьуна гергахь иза декъаза ваьлла. Вукху риваятехь ма-даллара: «فيما يبدو للناس», нахана гарехь, аьлла цо. Нахана гарехь вон Ӏамал еш вара иза, важа нахана гарехь дика Ӏамал еш вара. ШолгӀа: «وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة». Шух цхьаммо Ӏамал ма йо, ялсамани чу боьлхучеран Ӏамал йо цо, дика Ӏамалш еш, нахана юкъахь дика стаг ву аьлла вовзаш хуьлий, «حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع», шений а ялсамани юкъахь куьг диллал меттиг йиссалц. «فيسبق عليه الكتاب», Дала яздинарг сов а долий, «فيعمل بعمل أهل الجنة، أهل النار فيدخلها». ТӀаккха Дала яздинарг хьалха долий, АллахӀа яздинарг хьалха долий, жоьжахати охӀлано еш йолу Ӏамал йой, декъаза волу иза. ТӀаккха хӀун бохург ду, АллахӀ царна зулам деш ма вац, «وما ربك بظلام للعبيد», вац хьуна хьан АллахӀ шен лайшна зулам деш. Лайш, адамаш ду ша-шайн. «ولكن الناس أنفسهم يظلمون». Амма адамаш ду шайн догӀмашна шаьш зулам деш. ТӀаккха цо бохург хӀун ду аьлча, «فيما يبدو للناس», вукху риваятехь, нахана гарехь ду иза. Нахана гарехь дика стаг варий, хӀорш нахана гарехь вон стаг варий. Амма АллахӀан гарехь муха стаг варий аьлла, иза хьуний АллахӀний дика хаьа иза. «إن الله لا ينظر إلى صوركم وأجسامكم». Шу догӀмашка, шу сурташка ма ца хьожуш АллахӀ ша, шу даг чохь дерг хьожуш ша. Шу нияташка хьожуш ша. «إنما الأعمال بالنيات». Шу Ӏамалш шу ниятега хьаьжжина ду. Цундела адамо уггар дуьхьал нисдан дезаш дерг шений АллахӀана юкъахь дерг ду. Дог цӀена хила, ал-ихлас. Суратул Ихлас ду-кх, ихлас, дог цӀена хилар. Ахь еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа хилар, Делан дуьхьа лелар. Цхьа сахьабичо къулхӀу доьшуш хилла, цу ихлас ма ду и, дог цӀена хилар бохург ду иза. Массо а ламаз и къулхӀу доьшуш хилла, цу кхо аят бен дац-кх. «قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد». И аят ду-кх. ТӀаккха сахьабаш сафар еш цӀа даьхкича, Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хиллера: «Аса хьенехко, и деккъа цхьа сурат бен ца доьшура цо», аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакхайкхина хиллера. Нахана хӀун моьттуш хилла, шен сиха ламаз дина валархьама, доццуниг дийца, доццуниг деш дӀадерза лууш хила моьттуш хилла царна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хиллера: «Аша хӀунда доьшура?» аьлла. «فإنها صفة الرحمن», аьлла боху цо. Къинхетаме волу АллахӀан сифат ма ду, аьлла цо. «وأنا أحبها», дукха деза шена и сурат, аьлла. ТӀаккха Пайхамарна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хазахетта цо иштта аьлча. Цо еш Ӏамал къобалдинера. «فإنها تعدل ثلث القرآن», аьлла ма ду. И Къуръан, ша долу Къуръан вай кхаа декъе декъча, кхозлагӀа долу дакъа санна оццул деза ду и сурат, аьлла. «قل», ахь дӀаала, «هو الله أحد», и АллахӀ ву, цхьаъ ву иза. «الله الصمد», АллахӀ ву, Самад ву, и Самад бохург ду. Массо а адамашка, адамаш цуьнга, халкъ цуьнга хьашт ду, амма АллахӀ цхьаьннга хьашт вац. Шен холчу хьолехь наха АллахӀ волчу боьрзуш берг ву-кх иза. Шен элаллехь уггар кхоччуш хилларг ву-кх иза. «لم يلد ولم يولد». Цхьа а ван а ца вина цо, и кхечо иза цхьаммо а ца вина. «ولم يكن له كفوا أحد». Цунах тера цхьа а ван вац. Лекха волчу АллахӀа вай даг чохь дерг нисдойла вай. Вай даг чохь дерг нисдойла вай. Лекха волчу АллахӀа шен къинхетам бина къиношна гечдар дойла. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Я АллахӀ, тхан гӀалаташ, тхан Ӏавраташ кӀелдохийла, тхан синтем бойла, дегнаш паргӀат а дохийла. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. Я АллахӀ, тхан дегнаш нифакъаллехь, мунепакъаллехь цӀандойла. وأعمالنا من الشرك. Тхан Ӏамал ширкех ларйойла. وألسنتنا من الكذب. Тхан меттанаш харцонех ларлойла. وأعيننا من الخيانة. Тхан бӀаьргаш ямартлонех лардойла. اللهم طهر قلوبنا وأجسامنا. Я АллахӀ, цӀанде тхан дегнаш, тхан догӀмаш من مرض النفاق, нифакъи цамгарех. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.